Tamulai ma ulaun na hohom di huriata mared de mahita.
Iti guar ni debata ama, dohot guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni tod di parbadia, na tumupalangit dohot tanoon. Amin. Nagabi panguluy do Kristus pay mamate, pola tung mate tersilang. Di dia akasorok mi ale hamatean, di dia pangagoonmu ale banua toro, tay dehon ma haleluya. O Jesus biru-biru ni debata nama morsan dosa nami, na jongjong dohami di julum marningot ho na tergatungi, takas do huat tu si hami habeber ni natinaon mi di dolok Golgata, tuki do hami marningot dosa nami na makorhon hama matemi, hasi maroham, urupi mahami asa gabi upani halu jaun muhami. Amin. Hudul mahamu. Tatangihon masian hatani debatana tersurat di Rom bidu onom ayat 3 sahat tu ayat 5. Naso diboto hamu doon, sudi hita nasa naung tardidi tu bagasan Kristus Yesus, tu bagasan hamatianna do hita tardidi. Atong naung tertanom do hita rap dohot ibana marhiti-hiti padidiuni, tu bagasan hamatean, asa marparange hita di bagasan ngulu nai baru, songon Kristus naung hehesian akan amate, hinorhon ni hasangapon ni amana. Ayang gunung nga sakabona hita dohot ibana, dinarak matei hita rap dohot ibanai, suang songoni mahita nang taringo tu haheheyon. Amin. Mari demahita. Gorgama turoham ale aka ama parsinuan tunas, uhirhon ma tutodim ale aka ina parsinuan beu, pakilalahon ma ale siadosan parpangaruduk na togos, ida matu hatai si raja ibut, nunga gatung ibana disilangi, begi masih maribun, nunga dipangiar Yesus suarana, tangihom ma si bijaon, nunga marsuara na gugu ibana madok, Eloi Eloi lama sabachthani. Ali de bataku buasa tung tadikonon muau. Debata ditadikon debata, ditadikon. Nunga ditadikon jolma ibana, nunga ditadikon akasisianna. Gari mataniari nunga naing manilu, manadikon ibana. Idahamu majolmai ninna silatus nasangapi. Beha iya ho, tadi kono mudui, dohonot tama,
Patut maatong parmudar honokku na tinaon ni Tuhaki, asa marpakor honi di ngulukki. Alani hupauduk na masih majujukku, hupatukki ma panailikku, hupahusor-husor mana tinaon ni Jesusi, anggiat jupangat tua au, anggiat dapotan ngulu au sian siaginon ni Tuhaki, asa hisar todikku siala parsilungunon nai, dang tarbahes somar sinunuto nau ganup ari di siulu balang ari on, muluhu paheba-heba ngulukku doho sileapon ni Tuhaki. Amang bigima tardok hirana tulu hata do na makakam partinaunan ni Tuhattai rodi hamamatenai songon batu mardalihan na sotar sirang. Patut mata peopi makuling maho Tuhan sian silang mi mananginangi dohami na dangolon na hudul pual-pualon na tiddang pangalilaon alani dosai. Ia situlu hata na ginuara nodeng akaomma nagabe hata mutiha ni sitonahonon ni sitaonon ni Tuhattai. Na parjulo gabbata hata hebir doi na madok patarbatu na nilapis doho marmer. Habang sa paruhuman na jinuguhan ni Silatus lahu maddabuuhum tu Jesusi ninna si Johannes. Pasada maroham mangihut-hihut tu hatta sa liling di paruhumani, imana naeng suara honon ni gabbataon. Paihut-ihut masudi hata, licing-licing, dohot rehe-rehe nang tijurpe na masa di gabbataon. Paduahon via dolorosa, tutu hata latid doon na madok dalan si taonon lapang habirniton, manang di hata adung didok maon padang harurubur. Ima dalan na binulus nito hatta mamukadong apetu takkuhukna manang tu situ mahal na hau pinorsilang na doki tu sitakkingon ni Raja Tai saha tu hapapajalna. Paihut-ihut mana masa disi asalampal tak holong ni rohani tu hattai. Patuluhon Golgata narodo hatai sian golgolet di hata hebir manang didok Golgota di hata aram madok partakurahan. Inganan hapajalan ni tu hattai. Disima tu hatta paujuk kon ulaon pakokopon nai. Paihut-ihut ma namasa disi anggiat lam gomal tu roham hasesan di dosa pinatupanay. Mared de mahita. Ikon idama nunga dibuan betu hatai sian porlak Getsemane jala dipasahat tu tangan ni aka panguhum nunga sahat ibana tu gabbata ima patarbatu paruhuman ni Silatusi puluk nai rohana majakot tu hatai naung tinali jala tinogu ni situani malim rabdoho situani bangsoi marhite torop halak akana marpudang jala marlebut-lebut ahama sodo honon ni Tuhaki hirana do pak panamud dohamu hehe marpudang jala marlebut-lebut manakupau nunga di pareso si Hannas si Kayapas pedangulu hatinggalan di patolon do Jesus tu debatasi parngului pola diribak kon ibana pahian na ala nirimasna tu Jesusi
ditijuri nasida do bohina na diba manopuk jala na diba nari mangalicingi siboto surat dohok na toropipe pauru-uru Jesusi ahau pam di roham ali panguhum mulu digiun itu haki patar batum namar lapis-lapisi songon namar tata supik ko paidaida tu haki na tinugu tu julumi dia ma ulim molo pola ikot jongjong tu haki di julum ali latus silatus na holongat di pangkat na mabiar mida kesar jalan tagi mabuat rohani na toropi buasa paluasom musit tuan imalim dohok na toropi pangyar suara nabi martuhason na sotuhas tu Jesus na balik bangso do Tuhani na dibanari mo madok na dioray Jesus do mga lehon guguan tu kesar adong mo madok na didok Jesus do iba na raja jala si pangguturi do iba na marhiti pangajaryon na tang buibe pahohomom mo sudi pamangan niya ka panuhasi na sumalinon ali Tuhan buasa mapola paluasom mo be silatus na bisuki marsur tu haki asa dibuan tu na hinosoman ni rohanay ima si Herodes parjahati holan ala dibigi hodo latus na siyan Galilea Jesus si mangajari hape gabi Peter tarsingok roham tu si Herodes na hinosoman mi na topet romar dalani tu Jerusalem dari buri damar salisi do hamuna selaunon tuani ma adong Jesus ate latus asa adong pasurusuron mo mabuat rohani si Herodesi buasa idama nunga di parek kelek-kel si Herodes Tuhani ay lasitutu do rohana ay nunga na niya leleng na naing idaun na Jesus jala idaun na niyan tadda si patupaon na songon na binigina na selaon na gudang-gudang disukuton si Herodesi hape na pasobutagas na do alanido ubahen na so dielu si Jesus ibana nanggo sakababa las roham ali Herodes majalo haroroni Jesus na tinalii alaniaha do alani ribur ni Jerusalem do alaniaha pabuama oh alana naing berengom mudo tadda si patupaon na alanong dibegiho baritana idamay amang dangol nay ikon paluon mo mahape Herodes tu haki puas pais pahe paulaulaw mo iba na songon na di pasangap ho hape na mga layasi do na mga rehey do ho di paulaulaw ho mga lehon abi nauli hape na paururuhod do ho amang dangol nay pojot na so nabulon sukot so nagidjang tu haki di bahik ko Herodes tua hape so tampil tu dia pe so laku ahama pola alit tonom mu abi na argay na botari tu haki dang na mga liay hodisi inang idama nunga dipajatar si Herodes tu haki rapdohot sorida dunay songon raja bulon mulak tu silatus para si pitu lilii songon ima hape di bahik ko ali Herodes asalok kang hosom naung lilingi tu silatus o latus wabahen mauhum na sitong tu haki pola mapabekkohom mo na tigori siani si Homar siazar alilatus pasobom mo sala na somar pipoti tung barani pulut maroham manugu Jesus si huhut mga lisingisa tang digerekoko alilatus pabahenan ni soldadui idamanung nga didadani na sida suksang duri jala di paula di partupal hontu Jesus si baju dakdap ipe dialitor do tu daging na dahin nagok ni pangleyayaw doy o latus tailihon ma danung ngaro opuapi parsinoduk bolon mi nung ngadonok par dihutami ida manung ngasahat tupatar parhuman mi tunggane borum si Claudia Procula nasay busisaon di labung mi dadi husip podo tuho didok sotung dihahwaho halak partigori ay mas say susah situtu dua huna burung ini alani ibana ninna do buasa paula subegion muilatus tarhonado pe di paluhut ho akasit tuan ni malim rodi na toropi tarhonado pe ho marsi juguhon nunga di dok honian nasitong ay di parhatopot hodo pola rodi tolu hali maddok da ngadong dapotao sala ni halakon diula kokomu se maddok da ngadong parulan na mabahin ibana marutang hosa salpui dang sobudo peroham gabi di dok homa muse ayah hado najak di bahin halakon dang jupangau di ibana na tau gabi marutang hosa o latus
dang barani ho makajongjokon na sitong, matanggak mida rupa ho, tahutan mida buhi. Pirni rohami palwason akka suara namar surak-suraki, ida manunga roma nosak-nosak akka natoropi, na tua-tua dohot akka naposope. Bege suarai, oruknai, gari suarani site dengar banua dang pola songoni, ronggur nama niala. HP suarani akka jolma doi, tangi homma, dadi dokdo, persilakon ma, padau ma, pusa ma. Sebuma atong roham alilatus mabuat aik memuri tanganmu, ala na sotar begi hobi surak-surak ni natoropi, ailam gadda do gaorna. Anggo hurang dope diho alilatus aik lahu memuri tanganmi, bidang dope laut doho tau ingananna. Diripuho ias ho sian nasa namasai binani aiki, dangol nai porsuk nai. Agape diuji ho alilatus madok lias duau sian mudarnion, hamudo nasari disi. Anggo dinatoropi murado alusan nai, dari dokdo marsapata tuhami, doho tuyanakon nami ma mudarnai. Nunga humi teriba managam aha mapuas ulaneng sian pamangan mi alilatus, amangod do HP, buan hamumay bana parsilako kamuma, ay dang jupangau salana. Pulut maroham alilatus paborhaton tuhaki tu silangi, nunga diliciko ibana, HP licing-licing mangojar, jala pataruhon tu silangi do HP di bahekko, nang peso jupako salana. Buah sama so dia tureon roham, sonanggo di abureseko mamereng soldadu naro manaho pitu haki. Porsuknai, idama nunga dilicingi tu hakku na soulu mangaloi. Pamanat ma tanggurung si mardor pinai, nunga tung marlilit-lilit bogas ni sabok-sabok nai. Licing-licing na marpalaiti, nunga hona sabok-sabok na marmata huli-huli martanggurung huli-kulingi, nunga marsasak dilibas sontu tanggurung nitu haki. Idama, nunga mabugang be, o manusia na disiulu balang, dapatut do edde honommu, maredde hita. Di paula so di ida hodo tu haki nunga dilasahi, tajam-tajam nai suga ni suksang durii. Amang ima hape gabi tu palmu ali tu hakku. Amang dangol nai tung tolong sanggar namar baru tu ima gabi tu kokmu. Nunga disoro tolongi, nunga dilasak ko tu suksang duri na disima jujung nai. Dangol nai nunga manirisi jala manetehi songon aek na sian jenggar, mudar sian sima jujung nitu haki. Pareso ma, nunga marhipal-hipal be si manaruk nai, ay marbirsahat dutu si mudar nai. Patut mahape dia deho nakana porsiai, suksang duri ditupalhon pangitsahi itu ho, jala tolong dilibas sontu ulum pasiak ho. I ditau toko tu hakku alani hajuk katokku, alani hupuji ho tung maribu halido. O latus, o situani malim, tumagom ma di ho si barabas si partodosi si bunuh jolma pangguturii,
Anggotusi songon nanidok hodo muli madamang, topot majabum di nanidokmu tagonan si Barrabas di palua. Pardosa na sumalini di hasi holiho, hape anggo Jesus na somarpipoti ikon soroonmu jalati juranmu, ikon icahanmu, ikon leaanmu, ikon pasiak-siakonmu. Aha tagamon rugim ale di bahen Jesus si, daholalla doho pasu-pasu do naros yatu hakki. Gia hakko dinatama ali situani malim. O Jesus, tu dia tagamon mabaur sude mudarmi, anggo tung tusunge do damago pomai, nunga sap mudar si majujung nitu hakki. Aha mabahenokku mangapusii, tung pinapungu pe sadok sapu tangan ni manusia, dang tukbe anggo mangapusii. Rohakku, roham nama naboy mangapusii, silamotokku nama natuk makko isi, nunga marsapu-sapu mudar si manaruk nitu hakki, alani patut do ikon edehonommu o wulu nasak mudar. Idama tung pasobu-sobo mudope soldadui, nunga loja nunga mahiu tu haki, alai puluk doroham ale soldadu palaluhon tangamu nagittali tu salop ni tu haki. Aha manggitik roham ubahen ikom pastapom musim mangarudok ni tu haki. Naswadong do habidingan ni tangami, pasobutagas hotu tu haki nasora mangalwi, nasongon biru-biru nasai hohom maradopon si gustingi ibana. O Jesus biru-biru ni debata laho maho. O Jesus di parsipal peho say manaw-naw doho, dang manang makuling pamangamu. Songon biru-biru doho na tinugo tu pamotongan, jala songon anak ni biru-biru na hohom maradopon jolma si gustingi ibana. Tung naso dibuha ho do pamangamu, dada naso tarbahek ko niyan tutupa dirihon lobis yan 12 loksa suru-suruan, laho madopang akapaguturii, alay manaw doho. O Jesus biru-biru ni debata borhat maho. O Jesus na mamorsan dosa ni hajal mauni laho maho. Patut matutu didok akan aporsiyay, na laudo biru-birui mamorsan akadusa, nina sa hajal mauni dibengek ni rohana, diporsan do sahitay, dilehod do dirinay, tutangan ni pamuno, ditao ni do naberniti ro di natoso sanay, didok naing porsanokku. O alito diku patakas mana niay ni tu haki, pareso maluhu na sak mudar do daging nay, sayhir hodok nay, modar sude daging na. Gabbata na soolo do hoho na tijur ubahen na pabelyom mu tijur ni natoropi tubuhin itu hakki, pamana mapamangan ni soldadui, so diboto be manang tudia bahenon na tijur na nanialap ni dosana sian sitalbeon nay. Ida manunga di pahure sialap ikaw nay songon na nama bebeati, di pabursikon maijur na tubuhin itu hakki, bohi na labok malilung, bohi na basari, sohya marhalik kingi alani namuruk say elim doi, hape ida mah nuaing nunga saptijur be,
buhi naminari sajup pangharukku nilati dohok hosom disi gari tu sisian na sohea pola salpu hatanii gari ada tahe selamo dubuhina rodina laho mamuri pak nasida pe ujui anggunuaing nung ngamarlangani jala sabtijur de papudus maroham mangedehon obuhi parsinodang mareddehita. Soldadu ni halak rom nunga diejak hodana na tuiti ihuk do tusi akka soldadu marlotom-lotom pak nai sian las ni rohana sidabe rap dohot akka senjatana pe hape adong madi bamuse di pudian ni nama niop papan tulis panuratan ni sala ni nahona uhumi pajenek ma cahama didok di si Jesus Nazarenus Rex Judaiorum manang dipapedek indri lapatanna Jesus nasian Nazaret raja ni Jahudi ihut mamusetu si Jesus nama morsan silangi niudurhon ni akka natorop rapdohot akka sarokahan nari solidadu dang hapalang be surak-surak ni situan ni malimi rapdohot situan ni natoropi dohot akka si boto surat pe ay nunga disuhung be Jesus si tangadong be alo-alo nasida di rohana Hape nunga mulai akka hiter si mga rudop ni tuhaki nunga daul-daul si mangido na maniup silangi nunga marjogal si manarupi nunga teluk-teluk be si majujak nai idama nunga naing tukap ibana nunga sosam tuhaki tu jolo diojar silang na naborati hape marpalai dope muse sabok-sabok na marsuga-suga tu daging nai madok asa hicat alay dang tarbaheb be dang marnangon be dang tarpaydaida akka inaina buru-buru parbarita na mangihutton Jesus ibe namasay gabi marsaburan mailu na sidabe tu matangis mga dungi tu hakki hape ruar dope panurangion sian si makudak ni tu hakki madok unangau tatangi si hamu ali boru Jerusalem dirimu na doh anak komuna ma dada dirina di sarihon jumulu alay na toropido na rumikot anggo ibana di patutoro do jalagabe pangului pay mamate pola tung mate tarsilang dia madalan ni narohani soridadui ikon silangi ikon dosahat tu Golgata tuani ma di sisi Simon halak dagang pangarato na siyan kirenei dohot paksa gabe ibana ma digogoy na sida mabuan silangi
Idau songon na asiro ham di Jesus si ale sori dalu. Hapeda da na marasini roh ho hape. Alai asatung ikon sahat do Jesus si tu partakurhani di dok roham asatung haru diparsilakon. Nangek-nangek tuat mana sida sian dolok sioni nakok mamuse tu robean ni partakurhani. Nungabad dok sahat nuaing idama. Nunga sirungum sudi akan atoropi asa haru di ida na sidabi di pajalhon tu hakki. Golgata nunga di pajongjong silang ni Tuhani. Golgata, Gulgolet, Gulguta, lapatan na partakurahan. Agan pe adong dua nari na tersilangi ima akka parjahat di Golgataon. Tang adong lahor rohani halak painodur tusi. Ay pangalahon naung somal do sesongoni. Alayang gotu silang ni Tuhatay, silang na sohia masa dupay, halongangan bulun dui. Anak ni dibata tarsilang. Oh Golgata, Golgata, buasa magabe partakurahak ko. Ia tungsian rupampe tarida dunian, ay madabu tulpang tu gabbo, mardomu do rupa tu pangalaho. Ia rupam da mardomu do tu pangalahom, gariada tahe tardok do madabu gorga tu gabbo, mardomu do goar tu pangalaho. Goarmu pe Golgata, lapatan na partakurahan. Ahamatagamon ubahe songoni gormi. Adong nama dok hodoninna nama nabunihon takurak ni si Adam na parjului. Hape balaus homuse naing manabunihon nang takurak ni si Adam na padua honi. Pulut roham naing manabunihon takurak ni Tuhaki. Buasa mapasobom musul dadui marhobas mabuat tokok na dohok labang na nagadjangi. Amang idama ditinggal hod dope tarhoda dope tahena deba mabuat tua anggur na marsaur pugu. Amang daga besongon ubak si pamati pakilala amai asa unang diay tu haki di rohana na birniti. Alay diri pohoma ali jaloon itu haki anggur si palet semi. Dadi berko ditulak do si leho-leho mi. Aidung didai dang di jalo ibana, jaladang ulo ibana manginum. O ali manusia ni siulu balangari. Tung tua anggur namar saur pogo mahape silehon tu Jesus nama morsan dosami yang guau ikon hulului ma aik sorba jati laho pasobu uas ditu hakki nuaeng palaluamu matangamu nagirgir manokoki ale soldadu ay sadia hurua di jaloho upam manokokon labang mi puasa ma pasobommu si majojak na naringgas mangalak kalahu marjamitai nuaeng ditabat. Amangi dama nunga dibuat labang nagadjangi. Tuksohi terdo tangami ale soldadu maniup labang nasongoni gadjang. Nunga dipadonok ho tu tangan itu haki. Idama nunga diatuk dohok tokok na tu silangi. O Jesus, si mangidom na say mamasu-masui ikon labangon may. Amang nunga marlazak ngudari sian si mangidonay. Maniris dohok sian si majojak nay. Dangol nay. Bernik nai, porsuk nai, dang naholan hacik be, alay nung ngatung mangarotan inuaing. Tama matauku honi di bagasan rohata, dinatay dehon tung tangamu dohok pakmu, tay dehon ma. Nunga lam tunakok na mataniari, idama nunga pukul siya manogok na,
Nunga jongjong be silang ni tuhaki, nunga gatung Jesus anak ni debata dihaw pinarsilang, sukot tu langit sodais be tu tano, nunga di tonga-tonga ibana. Saut ma ibana nuaing gabe si padomu jolma na dirura partangisanon, dohok debata amat taparholong na di surgo hasonangani. Hape ihu dope muse dua nari parjahat na tersilangi makkaliangisa. Idama riburnai akka painod duri, akka situan ni malim dohok si boto surat, situan ni natoro pirap, mangupirupir ulu nabe, huhuk maddok akka hatana be, lahu paururuhon Jesus maddok. Peho na mga lohai bagas joro, jalan apa jong jokos sa di bagasan tuluari, palua dirim, jalamijur mahosian hau na pinarsilangi. Nang dunggaung tuhaki ali situan ni malim dang sobu do peroham. Buasa say babaam mudope, say pabebeatam mudope huhuk maddok palua dirim, molo natutuho anak ni debata, mijur mahosian hau pinarsilangi. Kasoldadui pe dohok do paururuhon ibana, dibuat do abik ni Tuhani, dibagi-bagi mak, didabu dope todungna, tu sappe-sappe, opak do soldadui, badi paropak ma abikna, alai tading ma sappe-sappe na, kituna do guarna, todung ma dibahen laho marbagi-bagi, dada alani malim martodungi alai soldadu, dada alani paritani idduki, alai tung napasauton lo menirohani di batadui, aina tarsurak do, dibagi do abikna, todung do dibahen taringot tu sappe-sappe na. Gari dongan na tergetungi tahe parjahat na sumalini dohok do mangaliai ibana. Asanung ngatung sange sudi horong manipalhon icak-icak tu ibana. Alai alasak kababahata pedang dibuha pamanganna. Di paula sudi begedo suarani na toropi. Totong do hata holong haruar sian pamanganna. Tuani madisihu ali parjahat na sedanari. Ay muba do roham sialani silang ni tuhaki. Tuani maho mamicang dongamu parjahati tabodo hatami maddok dang dihabiari ho de bata atik pirap hona uhum hita. O Jesus, ingot au dung sahat ho tu harajaun mi. Nian anggo roha maddok damangot tahi mabugang nai. Hape anggo Tuhani tenang do ibana marsuara sian silangi. Silang mi, ido haluauki maredde hita. Silang nabariai, odolong gulong buki, olopos bodoki, dinasuda nohali, bisudesi nanoni. Bigima nunga makuling Jesus odo hatana sian silangi. Aleamang marpamuati maroham mida nasida aidang diboto nasida nabinahen nasidai. Dang dau de batasian ibana. Songon pakkatayon ni napaduk-aduk buhi do suarani Jesus didokma aleamang marpamuati maroham. Dana haruar sian mata mual holong ni rohadui. Isi mana tuk madok songoni halak na mga lasahi ibana na manilak ko ni diodihod dope jala di paramoton out au songoni Tuhan nung nga dohonokku ale amang say luluhon ma pabahenan na sida itu au dohonokku ma ali di bata parbadahon ma badakku hape ang gotungho gok holong do haholongon na badia sian Tuhan Jesusi say songgopi say bongoti roha dohot todiki. Aidang diboto nasida na binahen nasidai. Habenian na so diboto situan ni malimi. Alay di paula so diboto bido. Hape agan pesongoni dang namarnamotok holong ni roha ni Tuhan Jesus. Ay bidang petao ubidang do holong nay. Bagas pelaut ubagas do holong nay. Tibo pelangit tumibo do holong nay. Situtudo hatak kontuho, sadarion doho rap dohot au di paradiso.
tu parjahat na disiamun naido nian hataon, alai tu ho dohot tuau do deba pangonaina, dah hatasi pangalabohi tod didoi, au da tuau dohonok kuma, side yang pangaluan mai lapatan na pangalapan hosaluja. Siad dia matagamon boy puas hata si songoni, holasian mata mual haluau ni doi, dangolo masohot mual haluau ni, mamaorhon pasu-pasu tu na paubahon rohana. Agap peditano on terbigi suarana, alayanggo isina nunga di paradiso, ido bahe didok, sadario doho rap dohot au di paradiso. Agap pedihawi pe ho gaung-gaung ale parjahat, alay ala di paubaho roham, ala ni inung nga tubuh haum di paradiso ni di bata. Sonang naiho, dapatut maeddehonon munian sonang dilabung Jesus sonang narotusi, unang beho mabiar lau madapot toni, totong di jauhon Jesus say Roma hotuau, tadikon haholomon jala haposiaw. Indi ma inang anak mi, indi ma inang mi. Dang dipalikang inang na si Mariay atong tapu ni pusu-pusuna naong gatung di silangi. Di pamanak Jesus doi di dokma, indi ma inang anak mi. Da jamita parsauran na rokking doi, asam marpartalian hasadaun ganup na porsia di ibana ni rahu ni silangi. Nunga madaw-daw jongjong akka naman da Jesusi, songoni mo senang akaparpuan na mangihuton ibana siyan Galilea. Bihama tehe, dada tiala roha, ay gari si Petrus pe pola do di pabuburahon dirina, pabuan na solitad da ibana Jesusi. Masih hayson api siyan tanggurung na do nin naroha nabi. Alayang go si Maria inanay, rap doho pariban na doho si Maria ni si Cleopas, doho si Maria Magdalena, jongjong do dilabung ni Jesus di silangi. Dang tarpa bereng-bereng Jesus be ina pangit tubunay, songoni muse nang inana si Maria, dang tarpaidaida be anak sinuan beunay. Disi dilibas son soldadui lasak-lasak na itu Jesus, disido songon na ditutupon ulos na itu si majujung na unang dipaiday-day. Ola disi dipadonok soldadu itu Jesus anak nai, nung nga marlubot tarotok na madok, matagamon na naing bahenon na. Wadopon marohaminang, out adong anakmu na songos saga ni panabian, lahone tutoro ni situ madok, da ikon mahiho paiday dahosa. Dang tarurupi si Maria be, holan ilunay nama di paro, pola hirana mahiyang pariluan na. Mamerengi ma Jesus gabi marsuara madok, indima inang anak mi, pos maroham, pirma toddim. Mauwasaw, di jolonion dilehod donian si inumon, alaydang di jalo, hapenuayang nunga di pangidu, dasaw do songon na tarsurat di padan na rubihian taringot tu ibana, dinanidok ni pesalmeni merus do gogokku songon ngar-ngar, jala lohok do dilaku di langit-langit ni pamangakku, jala tu orbuk ni hamatian di papodom hoaw. Jesus mual hanguluan ni boru Samariay, nuaing gabi mawas, songon na dipurun di hilala, mamiltak mataniari, mangotahi mabugangi, lam sidung mudarnay marduruson sian bugangi, mudar madihilala, songon nasukot na madihilala sialap ikaw na. Ala ni mohop na gabi di johon Jesus mauwasaw. Asasaw do sobu uwasu ya mauwas pe Jesusi. Dang pola bedo hotau muse majuhon di ujung nilakakku mauwasaw. Tutu gudang do na huhawason di portibe na mangilason. Alay nuaing gabi sobu may sudina. Ala naong di porsan Jesus di silang na huhut madok mauwasaw. Eloi, Eloi, lama sabachthani. Ali di bataku buah satung tadi konom muau. Nunga songon halak-halak na terpujung, songot tadiang na hapuluan, Jesus disilangi. Di bereng humaliang holan ibana na mapujung dihawi. Tu dia ho, ale akasisian na serap dohot ibana na selauni. Nunga tu dia ho ale Petrus, dari dok hodo na sotupa tadi konom mu ibana. Nunga tu dia ho ali Lazarus, nunga tu dia ho ali akan nabusur siala roti si sautek na siyan Jesus si. Tu dia ho ali manusia. Di ida matu gijang, songon na dipatay debata buhina. Dungi mangangguk badar maibana.
Angguk badar na badia doon madok. Eloi Eloi lama sabahtani. Ali di batakku buasa tung tadi konom wow. Dada nama murai, dada nama dili manang memulasi Jesus diangguk naon. Asatung paltak do tahilala bagas ni pakkaholong ini di bata di pakkokop nai di hita. Ay songonima bernik ni si taunoni alani dosatta. Alani akadot maho ali todikku. Akahitir maho ubegi angguk badar na badiai. Ay hohiad do tama mangangguk koni alani hajahatonmu. Ape nung nga dijuluani anak ni Jolmai ho mangangguk kosa. Ali amang tubaga sa tangamu mahu pasahat todikku. Jesus na burju maramai. Jesus anak si Panguloy dangdung makalupahon amana di surgoy. Sian mula ni ulaon na saha rodi ujung ni ngoluna. Saitong dongolu na marpadapotan tu amanay. Nuaing pe dang tu hamatiani diodot tonton dina. Dang lupa iba na pasahaton artanaw margay tu amana. Di pagonggop podo tu amanay na di surgoy todina di dokma. Ali amang tubaga sa tangamu ma hupasahat todiku. Oh hamu huria ni halak Kristen na badia. Nung nga di juluani anak ni debata suaram. Majauhon asa diingot ho pagonggopon ngulum doho todim. Tutangan ni amat na di surgoy. Sitong do molo taparhatopot marhite. Edde ni akana porsiyay. Adong do ama na di surgoy tay dehon ma. Nunga marujung, na marujung. Nunga marujung aka ulaun dohot paralawan nai. Nunga marujung nang silang nai. Nunga marujung si taunon nai. Adorang so dipauduk dope si majujung nai. Nunga mulai madele mataniari marsinodang gabi makkolom mak sadok tanoon. Dang tarpaidaida mataniari betu hakki na say gatungi. Songon na maila mataniari marnida buhini na say marsinodang na selaon. Disonggak sinodang ni asin ni rohani Jesus ido sinodang ni mataniari. Ujung na gabi di pahohom mataniari ima dirina. Mulu adong siya kamu alejol manusia parhapistaran portipi madok gerhana ni mataniari dui. Uji ma paresohon tutikina manang nacocok dui. Jepek do alus tusi madok dang. Mulu adong dope siya ko ale portipi na mangilas madok timus ni dulok marapi na mapultak dui. Tangihonom mapadok ni parpadebisuk madok dang. Atong ahadui makolom mataniari gabi makolom masadok tanoon. Gabi songon naalang sutarida na matuhatay di silangi. Ale mataniari buasa so makidok beho. Tagamon naong ditatap hodo na so makidok besi malolong nito hakki. Nung nga mamirong humaliang. Disima di pagogo di pangir Jesus suarana madok. Nunga marujung jadi tosma hosana.
Jongjong mahita. Yesus ki, Tuhan ki, siap uli, oni ki, menulipi harita, Tuhan kudisi Dulu mahita. Nung atos hosani Jesusi, nung marujung be di baheko ali Tuhan, alai idama, nung alaus gudang naung jumulo borhat mangihutok ko, sian bagas ni halak Kristen di Portipion, sian ruas ni huriau penung ngatorop na laho mandapot toko. Beha, nung ngarap ho ali haholongan doho Jesus mi, naung jumulo borhat sian ho, ahadula bakku sian hamatian mi ali Jesus ki, ahama upakku sian padang haruburan mi ali Tuhaku, ingot ari hamamatem ninna akan aporsian na perjului. Pasolhot ma hamamatem amang inang tu hamamateni Jesusi. Ia hamamatem ali Jesus gabe hamamateni hamatiakku doi hape. Ia hamamatem ali Jesus gabe pitu hamasuhakku doi tu surgu hasonangani. Ay marhiteido di paradiho inganan na sonangi. Yang golek nan ni soldado na majaga pamajalani gabe dipuji do debatanin na do. Tutudo halakon na tigor roha. Jadi sudah na toropi na marluhut may nodur marsitopu adoranabi marni dan namasay laus mulak ma. Alayak ka ama parsinuan tunas, alayak ka ina parsinuan beo, alayak ka siya dosan, tagon sumulak hita siyan punguan na hohomon, jongjong mahita ditoroni silang nito hatay meruji-ruji. Dilabung mi o Jesus ki tung namardame rohay, maporus holso-holsoki lam tutiur na rohaki, lam gadda las nang gugukki dung hohu tadda Jesus si. Tama makorhon las ni roha do dihita hamamate ni Jesuson, ay yukap do dihita dalan tuhaheon sian hamamateta, doho sian hinabor ni naung jumulomod ding sian hitape. Nuaing pe patut mahita manupuk adorat tabi laus mangedehon, alani jongjong mahita salhuna mangedehon awon tama o Tuhan. Awon tama o Tuhan, manaw natinami dosaku dosa menatar silangi sai tatap alih Tuhan rak mahita madok di tangiang alea manami.
Alea manami na di banua gijang, sai pinorbadia maguarmu, sai rou maharajaunmu, sai saut malomu neroham di banua tongau songon na di banua gijang, lehom matu hamis sadariun hangaluan siapari, sesama dusanami songon panesanami, di dusa nidongan nomor dusa tuhami, unang hami tu giyo tu pangujunan, palua mahami sian pangagu, aihodo napuna, dohot haguguun, rodi hasangapon saliling nililingna. Amin. Didongani asin ni roha, talup ni roha dohok dame sian debata amatta, dohok sian anak na Jesus Kristus anak ni amai mahamu, marhiti-hiti hasit tongan, dohot haholongon. Amin. Horas madi kita saluna.